Pewaris palsu itu ngikat Max ke sebuah sistem harapan, tapi ada syaratnya. Apapun yang Max minta, si palsu bakal dapat 2 kali lipat. Dia mimpi bisa hidup enak tanpa usaha, nembus puncak kesuksesan tanpa keringat, dan ngejadiin Max keset kakinya selamanya. Si palsu bahkan berencana bikin orang tua kandung Max ngebuang dia sepenuhnya. Tapi dia nggak tahu satu detail kecil. Max nggak bakal ngikutin skenario-nya. Max bikin harapan pertama, dia pengen tidur pas 8 jam setiap hari. Malam itu si pewaris palsu langsung koma dan tidur molor selama 16 jam penuh. Setelah itu, Max langsung tancap gas ngasih harapan kedua. Siapa sangka besoknya dia malah sujud di kaki Max, nangis-nangis minta Max berhenti bikin harapan. Sementara itu, Max cuma megang kartu as harapan ketiganya yang belum diukap. Sambil senyum tipis, si palsu sama sistem itu gak bakal nyangka kalau aturan main game ini sebenarnya Max yang pegang kendali penuh. Setelah resmi diakuin sama keluarga kandungnya yang tajir melintir, Max malah terikat sama sistem harapan. Sistem itu bilang, selama dia beresin semua tugas yang dikasih, mimpi apapun bisa jadi nyata, tapi Max dapat mimpi buruk. Dia ngeliat setiap kali harapannya terkabul, hoki dia malah dimaling dan didobelin buat si pewaris palsu. Ujung-ujungnya Max mati mengenaskan gara-gara stres berat. Pas dia bangun, momen reuni keluarga itu terjadi persis kayak di jadwal. Tapi kali ini, Max ngeliat tugas pemula buat ngebully siswa pintar yang miskin lalu ketawa kecil. Dia langsung bangun tegak di kasur. Keringat dingin udah membasahi punggungnya. Bikin noda basah di tikar bambu murah kasur asramanya. Kaos yang dia pakai bahkan nempel ketat di punggung, rasanya lengket banget kayak kain pel basah. Dada Max berdegup kencang gak karuan. Detakannya ngehantam tulang rusuk sampai rasanya ngilu banget. Bahkan pelipisnya juga ikutan berdenyut kencang seirama detak jantungnya. Luar jendela, fajar baru aja pecah. Semburat cahaya abu kebiruan menembus teralis besi berkarat, jatuh tepat di kasur milik Trey, teman sekamarnya di depan dia. Trey tidur telentang kayak bintang laut dengan gaya kocak. Ada bekas air liur yang mengkilap di sudut mulutnya yang mangap lebar. Dia ngigo, jangan rebut paha ayam punya gua, yang terakhir itu milik gua. Suara ngoroknya mirip mesin motor, kedengeran berisik banget di kamar yang sunyi itu. Max melamun menatap langit-langit yang bernoda air. Kepalanya masih dipenuhin sama adegan terakhir mimpi buruk yang super bikin sesak dada itu. Di mimpi itu, dia rebahan di kasur kayu reo di kamar kos sempit sewan ketiganya. Ranjang kayu itu bunyi berdecit. Jokan kamar dipenuhin tumpukan baju kotor, kecium juga bau mie instan murah samar-samar. Layar HP jadul di genggaman tangan Max masih terus menyala terang. HP itu nempelin postingan medsos dari si pewaris palsu, Spencer Sterling. Dia lagi pakai jas mewah custom sambil meluk mesra pinggang si Lily. Lily pakai gaun pengantin model duyung, nyinderin kepalanya di bahu Spencer sambil pamer senyum manis yang mereka indah banget. Dapat di belakang mereka ada orang tua kandung Max, ibunya yang penuh perhiasan dan pakai baju mewah, megang erat tangan Lily sambil tawa lebar kegirangan. Max nepuk pundak Spencer dengan muka bangga banget. Keterangan fotonya tertulis, selamat menempuh hidup baru anakku, semoga kalian bahagia selamanya. Kata anakku itu beneran nusuk mata Max kayak jarum. Gak lama dadanya langsung kerasa sesak banget kayak disumbat gumpalan kapas basah yang berat. Napasnya makin kerasa berat. Tiap tarikan napas ninggalin rasa anyir darah di tenggorokan. Akhirnya pandangan Max langsung gelap gulita, mengisahkan rasa dendam yang mendalam. Kenapa si palsu bisa maling hidup Max tapi tetap hidup enak? Max tenggelam dalam kegelapan abadi, lalu mengumpat kesal. Dia ngusap mukanya yang basah, telapak tangan Max penuh keringat dingin. Mimpi itu kelewat nyata, bahkan pas dia merem sekarang, rasanya masih ngeri. Max masih ingat jelas tetapan jijik dari ibu kandungnya, persis kayak ngeliat tumpukan sampah busuk. Semuanya kerasa beneran nyata sampai-sampai setiap kali Spencer nyamperin dia buat sok akrab manggil abang, senyum palsu di sudut bibirnya kelihatan jelas banget. Begitu juga tetapan mata Lily. Tetapan menghindar saat melihat Max membuatnya terasa seperti binatang buas. Namanya Max. Dia tumbuh di panti asuhan Sunflower di pinggiran kota. Kata kepala panti, saat kamu pertama kali dibawa ke sini, kamu baru berusia beberapa bulan, dibungkus kain robek dengan liontin perak berukir huruf M yang menggantung di lehermu. Cameron Sore, dua pria berjas hitam dan sepatu kulit mengilap melacak keberadaan Max. Mereka bilang dia adalah tuan muda Sterling Group yang lama hilang. Hilang selama 18 tahun. Saat itu Max sedang mengambil makanan di kantin, tangannya masih memegang mangkuk berisi tahu dan sayur yang baru dimakan setengah. Dia sempat mengira mereka penipu sampai mereka menunjukkan hasil tes DNA dengan kecocokan 99,99% beserta liontin perak yang dipakainya selama 18 tahun. Lambang di belakang liontin itu adalah lambang keluarga Sterling. Alur cerita dalam mimpinya benar-benar sama persis dengan kenyataan yang dia hadapi sekarang. Bahkan detail tentang Spencer yang mengambil jurusan internasional dengan biaya kuliah 10 kali lipat dari biaya Max juga sangat akurat. Waktu itu, Max berjuang keras meraih skor 623 agar bisa masuk ke sini. Kuliahnya cuma mengandalkan beasiswa panti dan uang kerja paruh waktu. Dan Spencer, Max dengar dari anak senat kalau dia menyumbang 3 juta yuan untuk masuk sekolah ini. Nilai ujian masuk perguruan tingginya pun berada 120 poin di bawah batas kelulusan. Dikilas dia cuma duduk di baris belakang. Kalau tidak tidur, ia main ponsel. Memikirkan hal ini, Max merinding ketakutan. Di dalam mimpi buruk itu, dia tewas mengenaskan dalam keputusasaan di sebuah kamar sewaan yang sangat sempit. Tanpa pemakaman yang layak. Bagaimana dengan dunia nyata? Apakah takdirnya akan sama tragisnya? Kasih sayang keluarga yang dia kejar setengah mati ternyata zonk besar. Tiba-tiba ponselnya bergetar menampilkan nomor tidak dikenal. Max menarik napas dalam-dalam, menggenggam ponselnya sangat erat hingga ujung jarinya memucat. Lalu menggeser layar untuk menjawab. Suara lembut terdengar dari seberang telepon, tapi terasa sangat dingin layaknya pecahan kaca yang dibalut gula manis. Max, apa kamu senggang pagi ini? Keluarga akan mengirim mobil menjemputmu. Mari bertemu sebentar untuk membahas rencana ke depan. Percakapan ini persis seperti mimpinya, tidak meleset satu kata pun. Max menatap layar ponselnya. Dua kalimat yang agak familiar mendadak melintas di kepalanya. Tidak bertindak adalah segalanya. Tidak melawan adalah melawan, dan melawan justru berarti tidak melawan. Kata-kata itu dibaca Max dari buku Tao Te Ching, usang di Purpose Panti Asuhan tahun lalu. Dulu dia pikir cuma omong kosong sokran, tapi sekarang malah jadi penyelamat hidupnya. Dia bakal
nunggu yang lain di gerbang barat sekolah, Max berusaha keras bikin suaranya terdengar seanteng mungkin. Begitu telepon ditutup, Max sadar punggungnya sudah basah kuyup oleh keringat lagi. Pas dia turun dari ranjang, papan kayu berdecit keras sampai bikin Trey terbangun lalu mengucek matanya. Trey duduk dengan rambut acak-acakan mirip sarang burung lalu bertanya, Max, lo kenapa? Kok muka lo suram banget pagi-pagi gini? Max menjawab, tidak apa-apa, cuma mimpi buruk. Kata Max sambil mencari baju. Saat ujung jarinya menyentuh kaos usang di lemari, hatinya kembali mencelos. Oh ya, hari ini aku traktir kalian makan siang. Bebas pilih tempat dan pesan apa saja. Trey langsung melek total dan melompat dari kasur bahkan tanpa memakai sandalnya. Astaga, apa Max mendadak kaya raya? Jangan-jangan lo aslinya pewaris miliarder yang lagi menyamar. Dulu katanya lo tumbuh di panti asuhan. Gue kira lo mahasiswa bokek yang sama kayak gue. Max cuma tersenyum tanpa bersuara sambil memakai kaosnya. Sementara itu mobil keluarga Sterling sudah terparkir di bawah pohon sycamore di gerbang barat sekolah. Mobil Maybach hitam dengan plat nomor 5 digit itu berkilau gagah di bawah terik matahari. Sangat memanjakan mata. Sang sopir memakai seragam hitam dengan manset emas berkilau di pergelangan tangannya melihat Max mendekat. Dia pun segera membukakan pintu belakang dengan hormat. Membungkuk sedikit untuk mempersilakannya masuk, tapi tatapan menilai dari sopir itu menusuk Max bagai jarum. Max membungkuk lalu masuk ke mobil. Kursi kulitnya begitu empuk hingga membuatnya tidak nyaman. Bahkan dia sampai bingung harus menaruh tangan dan kakinya di mana. Mobil itu menyebarkan aroma gaharu tipis yang sangat berbeda dari bau disinfektan di asrama atau panti asuhan. Saat mobil melaju di jalan tol melihat gedung-gedung tinggi yang bergerak cepat di luar jendela, hati Max sama sekali tidak merasa senang untuk berkumpul kembali dengan keluarganya. Sebaliknya, rasa panik dari mimpi buruknya justru terus tumbuh membesar. Dalam mimpi itu, pertama kali dia pergi ke kediaman Sterling, dia sangat gugup sampai tangannya gemetar. Pas masuk pintu, dia tidak sengaja menyenggol vas di lorong. Spencer tidak sengaja menyiram jus ke baju Max. Ibunya, meski saat itu dia belum berani memanggilnya ibu, langsung cemberut. Sambil mengelap judi gaunnya pakai tisu dengan nada jijik. Ceroboh dan kasar banget, tidak punya sopan santun, kayak orang kampungan. Kali ini, Max sudah jauh lebih pintar. Dia sudah menyetrika bajunya sampai sangat rapi kemarin, bahkan rela membayar 5 yuan di penatu sekolah. Dia bahkan membeli tisu untuk dikantongi. Kukunya juga dipotong bersih. Kediaman Sterling ternyata jauh lebih megah dibanding dalam mimpinya. Air mangkur di depan pintu menyemburkan air setinggi 3 meter. Butiran airnya jatuh ke lantai marmer dan pecah jadi kristal kecil. Peran mawar merah tumbuh subur di halaman dengan kelopak berembun pagi. Di dekatnya, seorang pekerja berseragam sedang memegang gunting tanaman, merapikan dahan dan dedaunan. Sementara itu, Nyonya Sterling berdiri di tangga depan dengan gaun sutra berwarna krem, kalung mutiara, sambil menenteng tas kulit buaya. Wajahnya tampak tersenyum, tapi senyum hambar itu cuma pajangan di bibir dan tidak sampai ke matanya. Dia berkata, Max, perjalananmu pasti melelahkan sekali. Ia cepat masuk, di luar anginnya kencang. Spencer juga ada di sana. Dia bersandar di kusen pintu dengan rambut klimis bergol dan ujungnya dicat emas. Begitu melihat Max datang, dia langsung menyambut dengan sangat antusias sambil mencoba menepuk pundaknya. Kak, akhirnya lo sampai juga. Bu, ayah dan aku sudah nungguin dari kemarin. Aku bahkan sengaja minta koki masak makanan kesukaanmu. Oh iya, aku kan belum tahu seleramu. Jadi aku minta mereka bikin semuanya sedikit-sedikit. Pas tangannya mau menyentuh bahu Max, cowok itu diam-diam bergeser menghindari cengkeramannya. Max hanya berbisik terima kasih. Tangan Spencer membeku di udara dengan sorot mata kaget. Mungkin dia tak menyangka Max tidak kegirangan seperti di mimpi. Melainkan malah menjaga jarak. Masuk ke ruang tamu, sikap Max makin kaku. Lampu kristal mewah di sana lebarnya sampai 2 meter. Cahayanya menyinari furnitur kayu mawar hingga berkilau-silau. Di dinding tergantung lukisan pemandangan karya seniman ternama yang namanya tidak Max kenali. Pelayan menyajikan secangkir teh hangat. Dia menerimanya dengan kedua tangan, merasakan kehangatan di ujung jarinya, lalu berkata lembut, terima kasih. Setelah itu dia duduk di sofa yang paling ujung, tempat duduk paling jauh dari kepala meja. Punggungnya sengaja dibuat tegap sempurna, seolah berpura-pura tegang. Padahal sebenarnya dia memakai sudut matanya untuk mengamati reaksi mereka. Benar saja, baru mengobrol beberapa kalimat, Nyonya Sterling sudah meletakkan cangkirnya, lalu sedikit mengkendongkan badannya. Nadanya terdengar seperti bernegosiasi tapi tidak bisa dibantah. Max, kamu kan baru saja pulang. Banyak hal di rumah ini yang perlu kamu sesuaikan. Spencer sudah tinggal di sini selama 18 tahun dan ikatan kami sangat kuat. Tiba-tiba punya kakak laki-laki, dia pasti merasa agak tidak nyaman. Jadi soal namamu kita biarkan saja dulu seperti sekarang. Tidak perlu buru-buru diubah. Kepada orang luar, jangan bilang dulu kalau kamu anak kandung keluarga Sterling. Kami ingin menghindari gosip miring yang nanti bisa menyulitkan posisi Spencer. Dapat tidak apa-apa, kalimat itu persis sekali seperti di mimpinya. Max mendongak menunjukkan raut wajah yang tampak serba salah. Jari-jemari Max meremas pinggiran cangkir tehnya. Dia terdiam sejenak sebelum menjawab pelan, baik aku nurut tante. Max tidak memanggilnya ibu. Dia tidak sanggup mengatakannya. Dalam mimpi, pertama kali dia memanggil wanita itu ibu, Nyonya Sterling mematung lalu menyahut seadanya, tapi matanya langsung tertuju ke Spencer. Tatapan dingin itu membuat hati Max langsung membeku seketika. Tuan Sterling yang duduk di kursi seberang sedari tadi hanya memegang teko tanah liat ungu dan diam membisu. Baru sekarang dia bicara dengan nada berwibawa. Kamar di villa ini sangat lengkap, tapi kamu kan baru pulang. Mungkin kamu belum terbiasa tinggal bersama kami. Jadi kami siapkan kamar tamu dulu untukmu. Tunggu sampai kamu terbiasa, baru kita bicarakan lagi. Sorot. Matanya memandangi seluruh tubuh Max bagai sedang menakar nilai suatu barang dagangan. Tidak ada sedikit pun kasih sayang tulus seorang ayah kandung di sana. Terima kasih, Paman. Max terus mengangguk, mempertahankan sikapnya yang penurut dan pengertian. Padahal hatinya hancur bagai ditusuk jarum dan dilumuri garam. Spencer yang berdiri di samping pura-pura kasih saran. Ibu, kakak baru saja kembali. Masa kita suruh dia tinggal di kamar tamu?
Kamarku luas banget kok. Gimana kalau kamarku saja yang diberikan padanya? Aku bisa tidur di kamar tamu. Dia mengucapkan kata-kata manis itu, tapi matanya diam-diam melirik Nyonya Sterling, sengaja menunggu ibunya menolak. Max cepat-cepat melambaikan tangan, sengaja acting merasa sangat sungkan. Tidak usah, tidak usah. Kamar tamu saja sudah cukup, aku bisa tinggal di mana saja. Aku tidak berani merepotkan teman sekelas Spencer. Sifat sombong di mata Spencer sudah tidak bisa ditutupi lagi. Dia pun meminum tehnya pelan-pelan, sudut mulutnya terangkat membentuk senyuman tipis. Dia pasti mengira Max sangat gampang disetir seperti di dalam mimpi buruk itu. Berikan saja sedikit. Angin segar dan Max pasti langsung patuh. Setelah mereka selesai mengajukan semua tuntutan, Max perlahan mendongak lalu mengeluarkan kertas rapi dari sakunya. Itu adalah rincian biaya yang dia hitung sampai larut malam di bawah lampu meja asrama. Max sudah mencatat semua pengeluaran hidupnya secara mendetail, mulai dari uang saku panti asuhan sebesar 300 yuan per bulan, hingga biaya buku sebesar 2.860 yuan. Selama 9 tahun wajib belajar meski sekolahnya gratis, lalu ada beasiswa tahunan sebesar 2.000 yuan selama 3 tahun masa SMA. Pengeluaran untuk buku pelajaran dan alat tulis setiap tahun, bahkan tagihan medis 500 yuan dari panti asuhan saat Max sakit di kelas 12. Totalnya tepat 86.427 yuan. Semua rincian pun dihitung jelas. Max menyodorkan kertas itu dan berkata, "Man Bibi, sejak kecil aku sudah tinggal dan besar di panti asuhan. Negara ini telah banyak membantuku. Kepala panti selalu berpesan agar kita tahu cara membalas budi. Sekarang setelah berhasil bertemu kalian, aku ingin meminta Paman dan Bibi mengembalikan semua uang ini ke negara. Kalian bisa mendonasikannya langsung ke panti asuhan. Anggap saja ini caraku untuk berterima kasih pada negara yang sudah merawatku selama ini." Seketika ruang tamu megah itu langsung sunyi senyap. Bahkan suara langkah kaki pelayan pun lenyap. Wajah Tuan dan Nyonya Sterling langsung membeku seketika. Cangkir teh di tangan Nyonya Sterling mulai bergetar. Tehnya tumpah membasahi gaun sutranya hingga menyisakan noda gelap. Spencer bahkan tidak repot-repot berakting lagi. Dia mengerutkan kening dengan kesal. Mandang Max seolah-olah dia adalah monster jahat. Seakan-akan Max baru saja mengajukan permintaan yang sangat mustahil dan tidak masuk akal. Nyonya Sterling mengambil kertas itu dengan jari yang gemetar. Dia menatapnya lama sebelum memaksakan senyum kaku. "Max, kenapa harus sesungkan ini? Keluarga kita masih punya cukup banyak uang untuk hal sekecil itu. Gak usah dibuat serumit ini." Suaranya terdengar canggung. Dia jelas tidak menduga Max akan meminta hal seperti itu. Merusak semua rencana mereka sepenuhnya. Tuan Sterling terbatuk demi mengcairkan suasana canggung yang mendadak beku. Dia mengeluarkan kartu bank hitam dari saku jasnya, lalu meletakkannya di atas meja kopi. Lalu menggezarnya ke arah Max. "Ada 5 juta yuan di dalam kartu ini. Anggap saja ini uang ganti rugi kami untukmu. Soal uang panti itu, kami akan menyuruh orang menyumbangnya langsung. Kamu tidak perlu khawatir." Nada bicaranya terdengar kesal, mirip seperti orang kaya yang sedang memberi sedekah pada pengemis jalanan. 5 juta yuan 2 kali lipat dari mimpinya. Di dalam mimpi mereka hanya memberi 2,5 juta yuan sebagai biaya hidup sementara. Max mencibir dalam hati, tapi luarannya dia memasang tampang panik seolah mendapat anugerah besar luar biasa. Dia pun menerima kartu bank itu dengan kedua tangan gemetar. Lalu berkata, "Terima kasih Paman Bibi, tapi uang ini terlalu banyak. Aku tidak bisa menerima sebanyak ini. Ambil saja." Tuan Sterling langsung memotong dengan nada tegas tanpa bantahan. "Anggap ini utang kami padamu." Max menyimpan kartu itu di saku tanpa berkata apa-apa lagi, bahkan tidak memanggil mereka orang tua. Dia melihat waktu di ponselnya, lalu segera berdiri dan berpamitan. "Paman Bibi, teman sekelas Spencer, aku masih ada kelas siang ini, jadi aku mohon pamit dulu untuk kembali ke sekolah." Nyonya Sterling mematung, sama sekali tak menduga Max tak berniat tinggal. Di mimpinya dulu, Max memohon untuk tinggal, tapi wanita itu malah beralasan kamar tamu belum siap, hanya untuk mengusirnya kembali ke sekolah. Wanita itu buru-buru menahan, "Kamu tidak mau duduk dulu sebentar, makan malam di rumah saja, dapur sudah masak banyak hidangan." "Tidak, terima kasih, di sekolah masih banyak urusan." "Terima kasih, Bibi." Setelah mengatakannya, Max langsung berbalik pergi tanpa menoleh lagi. Dia takut jika dia menoleh, dia hanya akan melihat raut wajah lega mereka. Max juga takut tidak bisa menahan diri untuk bertanya apakah mereka pernah menganggapnya sebagai anak kandung. Begitu dia melangkah keluar dari gerbang villa mewah itu. Sopir berniat mengantarnya pulang ke sekolah, tapi Max menolak dengan alasan ingin berjalan-jalan sendiri, menyusuri jalan rindang di luar kompleks perumahan elit itu. Sinar matahari menembus dedaunan membentuk bintik-bintik cahaya di tanah. Max meremas kuat-kuat kartu bank yang ada di dalam genggamannya. Ujung kartu yang tajam terasa menusuk telapak tangannya hingga sedikit perih. Namun di dalam benaknya kini hanya ada satu tekad bulat. Kita semua tahu penderitaan di mimpi buruknya kemarin gila banget, jadi Max nggak bakal membiarkannya terulang lagi. Mereka berutang padanya, dia akan rebut semuanya kembali. Sesampainya di asrama, teman sekamarnya Trey, Ben, dan Dan semuanya sedang berkumpul di sana. Trey sedang asyik bermain game di komputer dengan suara ketupat tik yang bising. Memakai penyuara telinga sambil menonton film dan sesekali cekikikan, sementara Dan sedang merapikan buku-bukunya untuk pergi belajar ke perpustakaan. Melihat Max kembali, Trey langsung menjeda permainannya dan berbalik dengan mata yang melotot lebar saking penasarannya. "Max, bagaimana hasilnya? Apa kamu benar-benar pewaris miliarder? Apa orang-orang berjas rapi itu benar menjemputmu?" Max mengeluarkan kartu bank itu lalu melemparkannya ke meja. Berak, kartu itu menderat dengan bunyi nyaring. Ketiga temannya langsung merapat, mata mereka tertuju pada kartu hitam itu. 5 juta yuan, ucap Max santai. Dia mencoba berbicara sebisanya. "Aku bertaruh ini penipuan. Siapa juga yang tiba-tiba memberi orang asing 5 juta yuan?" Ben memungut kartu itu, mengamatinya di bawah cahaya lampu, memegangnya hati-hati sekali seolah takut mengotorinya. "Buset Max, apa kamu dipelihara tante-tante kaya raya? Lihat dari bentuknya saja sudah kelihatan sangat mahal. Apa ini kartu hitam sungguhan? Gila sih." Max tertawa sambil menabok tengkuk leher Ben gemas. "Tak kayak apa? Ini soal cerita yang pernah ku bilang dulu. Seseorang mengaku aku adalah anak mereka yang hilang. Ini uang kompensasi yang mereka berikan." Max ceritain proses pertemuan itu ke mereka. Jelas dia nggak sebut soal mimpi aneh itu. Dia cuma bilang keluarganya agak aneh dan melarang dia ganti nama. Gak mau mengakuinya di depan umum, tapi tiba-tiba ngasih 5 juta. Rasanya aneh banget. Trey menepuk bahu Max keras-keras sampai dia hampir terjungkal ke depan.
Max peduli amat itu penipuan atau bukan, tarik aja duitnya terus foya-foya. 5 juta yuan bro, itu lebih dari cukup buat kita. Makan, minum, dan party sampai lulus kuliah. Bahkan lu bisa beli mobil. Benar juga kata Trey, dan menyahut sambil membetulkan kacamatanya dengan mata berbinar girang. Papa Max, gimana kalau lu traktir kita makan besar? Anggap aja ini selebrasi lu ketemu keluarga baru, sekaligus syukuran kamar kita kedatangan anak sultan. Melihat wajah penuh harap mereka, Max mendadak terasa sedikit hangat. Tumbuh besar di panti asuhan membuat dia nggak punya banyak teman. Di sana terlalu banyak anak, dan semua orang cuma peduli pada diri sendiri. Tapi setelah kuliah, ketiga teman sekamarnya ini membuat dia merasakan arti persaudaraan yang sebenarnya. Mereka selalu menyisakan pintu dan dikunci saat Max pulang malam sehabis kerja part-time. Mereka juga selalu menyeretnya ke kantin saat dia nggak punya uang, bahkan membelikannya obat ketika dia sedang sakit. Oke, kalian pilih aja tempatnya makan sepuasnya hari ini. Mau pesan apa aja bebas, pokoknya jangan pakai sungkan. Sontak mereka bertiga bersorak kegirangan. Trey langsung menutup gemenya, membuka aplikasi review makanan, dan mulai sibuk mencari. Akhirnya, dia memilih kedai barbeque populer dekat kampus bernama The Old Spot. Max sering dengar kalau paha domba panggang dan seginjal di sana rasanya juara, tapi harganya lumayan mahal. Biasanya mereka berempat cuma ke sana saat ada yang berulang tahun. Mereka naik sepeda umum ke kedai tersebut. Tempatnya sangat ramai dan penuh asap. Aroma sate daging dan bir dingin tercium di udara. Sang pemilik kedai melihat mereka dan menyapa ramah. Kalian mau duduk di tempat biasa? Betul sekali, bos. Hari ini kita bakal pesen porsi besar. Teriak Trey kencang sambil menarik mereka untuk duduk di meja sudut yang sepi. Saat menunya datang, Trey langsung menyodorkannya ke Max. Max, lu yang pesen, lu kan sugar daddy hari ini. Max tersenyum mengambil menu itu, lalu memesan paha domba panggang, sate ginjal, sayap ayam, dan aneka sayuran. Dia juga memesan 2 kerat bir dingin. Sambil menunggu makanan datang, Ben tiba-tiba teringat sesuatu lalu bertanya pada Max, Max, apa keluarga kaya itu memperlakukanmu dengan baik? Kayak di TV-TV, banyak pelayan dan makanan mewah yang disajikan di meja raksasa. Max tertegun. Teringat lampu gantung kristal yang dingin di ruang tamu keluarga Sterling, dan senyum dingin nyonya Sterling. Dia menggelengkan kepala, biasa aja kok, gak ada yang spesial. Lihat Max enggan membahasnya, Trey segera mengalihkan topik pembicaraan. Jelas dia PK, yaudah gak usah bahas hal gak penting, ayo mending kita bersulang dulu. Dia mengambil botol bir lalu mengisinya ke gelas mereka berempat. Begitu bir selesai dituang, hidangan barbeque pesanan mereka pun datang. Paha domba panggang yang mengepul panas itu memiliki kulit emas renyah bertabur jintan dan bibuk cabai. Aromanya sangat menggoda. Mereka berempat langsung menyantapnya dengan lahap sambil mengobrol seru. Mulai dari game sampai kuliah, masa depan hingga cita-cita, suasananya menjadi semakin meriah. Di tengah-tengah obrolan, Trey berdiri sambil memegang gelas birnya yang berbusa hingga tumpah. Max, gue bersulam buat lu. Peduli amat lu pewaris kaya atau bukan demi traktiran ini, sekarang lu adalah abang gue. Gak, lu adalah bapak gue. Lu harus lindungin gue mulai sekarang. Gue bakal ikutin lu menaklukkan dunia. Sialan, siapa juga bapak lu? Max tertawa sambil menendang kaki Trey pelan di bawah meja. Tapi hati Max benar-benar merasa bahagia. Dia mengangkat gelasnya dan mendentingkannya ke gelas Trey. Lindungin apa sih? Kita ini saudara, bro. Dan ikut mengangkat gelas mereka. Papa Max, jangan lupa traktir kita makanan enak lagi ya nanti. Gampang, itu mah beres. Janji Max sambil tersenyum lebar. Lalu meneguk birnya dalam-dalam. Rasa dingin bir yang mengalir di tenggorokannya seolah menyapu bersih semua kegundahan di hati Max. Mereka makan dan minum sampai kenyang. Saat mereka kembali ke asrama, waktu sudah menunjukkan hampir jam 11 malam. Koridor sunyi senyap, hanya lampu sensor suara yang menyala saat mereka lewat. Max mandi berbaring di tempat tidur kayunya, memejamkan mata dan bersiap untuk tidur nyenyak. Tiba-tiba sebuah suara robot yang dingin dan tanpa emosi menggema di kepalanya seperti audio komputer. Ding, host yang kocok terdeteksi. Sistem keinginan berhasil terikat. Sontak Max langsung membuka matanya lebar-lebar. Seluruh bulu kuduknya langsung berdiri merinding. Dalam sekejap mata, keringat dingin membasahi punggungnya. Suara sistem ini persis sekali dengan apa yang ada di dalam mimpi buruknya. Dia pikir dia sedang berhalusinasi lalu cepat-cepat memejamkan mata, bergumam dalam hati, gua pasti kebanyakan minum, ini cuma halusinasi saja. Tapi suara robot itu kembali menggema bahkan terdengar jauh lebih jelas. Host, mohon jangan panik, ini adalah sistem keinginan. Tersedia 3 kali kesempatan mengajukan keinginan untuk host. Host harus menyelesaikan misi tertentu yang diberikan oleh sistem untuk mendapatkan hak tersebut. Kegagalan dalam menjalankan misi akan berujung pada hukuman berat. Sialan, teriak Max dalam hati pun. Pergi dari kepala gue. Ding, proses pengikatan sistem tidak dapat dibatalkan. Jika host menolak misi, dia harus menerima hukuman. Jenis hukuman bersifat acak dan dapat memengaruhi kesehatan, nilai akademik, hingga hubungan sosial dari sang host. Suara robot itu tidak goyah sedikit pun. Misi pertama ditugaskan. Bully Vivian, mahasiswi kurang mampu berprestasi di jurusanmu. Batas waktu 24 jam. Dap segera selesaikan misi. Vivian. Sosok gadis itu langsung terbayang di kepala Max. Tingginya nggak seberapa, cuma sekitar 1,58 meter. Dia selalu memakai jaket seragam sekolah biru yang sudah pudar. Saat musim dingin mengenakan mantel tua tebal dan saat musim panas cukup seragam itu saja. Di kelas dia selalu duduk di barisan paling depan. Duduk dengan tegak mencatat dengan detail dan menandai poin-poin penting menggunakan pena warna-warni. Latar belakang keluarganya memang sangat memprihatinkan. Max pernah mendengar ketua kelas bercerita kalau ayah gadis itu kecanduan judi hingga kehilangan segalanya, meninggalkan keluarganya dalam tumpukan utang yang besar. Ibunya sakit-sakitan dan butuh biaya obat sepanjang tahun. Ditambah lagi dia masih memiliki seorang adik laki-laki yang masih sekolah di SMP. Biaya kuliah dan kebutuhan hidup semuanya menumpuk di pundaknya. Setiap pulang kuliah dia harus bekerja paruh waktu di minimarket dekat kampus sampai jam 11 malam. Saat akhir pekan dia membagikan selebaran. Di dalam mimpinya, Max menuruti perintah sistem dan merundung Vivian. Di saat gadis itu lengah, Max merobek buku catatannya sampai hancur lalu membuang serpihannya ke lantai. Dia juga mengadangnya di minimarket dan merampas seluruh gaji yang baru diterimanya. Max mendorongnya sampai jatuh ke tanah. Dia lalu menyebar rumor busuk di forum sekolah, menuduh gadis itu mendekati omong kaya demi uang dan pakai cara licik buat dapat beasiswa. Akhirnya 2 tahun setelah lulus, tekanan yang terlalu berat memaksa gadis itu mengakhiri hidupnya di gedung akademik sekolah. Berita menyebutkan kalau sebelum meninggal, dia masih punya utang lebih dari 100.000 yuan. Ibunya meninggal karena tidak ada biaya pengobatan
pengobatan, dan adiknya terpaksa putus sekolah demi menyambung hidup dengan bekerja. Waktu itu, Max merasa semua ini gara-gara sistem yang memaksanya sampai dia tidak punya pilihan lain. Tapi sekarang, saat dia mengingatnya kembali, dia sadar dirinya adalah sampah yang menghancurkan hidup gadis itu dengan tangannya sendiri. Max langsung menampar pipinya sendiri. Plak, suara tamparan keras itu menggema di kamar asrama yang sepi. Trey, teman sekamar yang tidur di sebelah Max, langsung terbangun. Dengan setengah sadar dia bergumam, "Max, ada apa?" "Kok nepok nyamuk kencang banget?" "Bukan apa-apa," jawab Max lirih. Max menjawab dengan suara parau menahan tangis, tapi pikirannya berkecamuk hebat bagai badai. Dia bersumpah tidak akan membiarkan tragedi mengerikan di mimpi itu terulang kembali di kehidupan ini. Vivian adalah gadis baik yang tidak pantas menerima takdir tragis itu. Tapi sistem sialan ini mengancam akan memberi hukuman berat jika Max gagal menjalankan misi. Apa yang harus dia lakukan? Kalau hukuman itu sampai merusak studi atau merugikan teman-temannya, bagaimana dia bisa mengatasinya? Max hanya bisa menatap langit-langit kamar yang berjamur dengan pikiran yang kacau balau. Tiba-tiba sebuah ide brilian melintas. Sistem menyuruhnya membuli Vivian, tapi tidak pernah merinci bagaimana caranya. Apakah arti kata membuli itu ditentukan oleh dia atau oleh sistem? Kalau dia memakai cara lain untuk membuli yang bisa menyelesaikan misi sistem sekaligus membantunya, bukankah itu trik yang sangat jenius? Itu menyadari celah ini, Max langsung terduduk dengan mata yang berbinar terang. Benar, dia akan memakai rencana itu. Keesokan sorenya, Max tiba di gedung akademik setengah jam lebih awal untuk menunggu. Saat kelas bubar, para mahasiswa keluar berbondong-bondong sambil mengobrol seru. Dia pun bersandar di pohon besar sambil bersiap. Matanya terus tertuju ke pintu keluar, menanti sosok Vivian. Semalam dia sudah memikirkan matang-matang bagaimana taktik membuli yang justru bisa menyelamatkan gadis malang itu. Masalah terbesar Vivian saat ini adalah uang dan cara lepas dari ayahnya yang kecanduan judi. Jadi Max harus mulai bergerak dari dua masalah utama ini. Setelah menunggu sekitar 10 menit, akhirnya Max melihat sosok Vivian berjalan keluar. Gadis itu memakai tas punggung usang sambil menenteng kantong plastik transparan yang berisi 2 bakpao kukus dan sebungkus kecil sayur asin kering. Itu pasti menu makan malamnya. Dia berjalan sangat cepat dengan kepala tertunduk, seolah takut ada yang mengenalinya. Baru saja Max melangkah mendekat untuk menyapanya, tiba-tiba seorang pria paruh baya berlari keluar dari gang sempit di dekat sana memakai jaket rombeng penuh noda minyak. Rambutnya acak-acakan, wajahnya penuh cabang dan tubuhnya bau alkohol campur asap rokok yang menyengat. Pria kasar itu langsung mencengkeram kuat lengan Vivian. Suaranya parau dan kasar bagai kertas amplas. "Mana uangnya? Kan bapak sudah bilang carikan uang. Kamu sengaja mau menyembunyikan uang ya?" bentaknya. Pria itu adalah Frank, ayah kandungnya sendiri. Vivian sangat ketakutan sampai gemetar hebat. Kantong plastik di tangannya pun terlepas hingga 2 bakpao di dalamnya menggelinding keluar. Dalam kubangan air kotor di pinggir jalan dan langsung berlumpur. Wajah Vivian mendadak pucat pasi, suaranya gemetar hebat menahan tangis yang hampir pecah. "Ya, aku benar-benar tidak punya uang sebanyak itu. Gaji bulan ini habis kupakai beli obat ibu. Sisanya cuma cukup buat makan aku dan adikku saja," isak Vivian. "Obat, penyakit ibumu itu buang-buang uang saja tidak akan bisa sembuh," teriak Frank sambil melayangkan tangannya yang kekar ke arah wajah Vivian dengan emosi meluap-luap. "Pokoknya hari ini kamu harus kasih bapak 5.000 yuan. Kalau tidak, bapak bakal bikin keributan di kampusmu biar kamu dikeluarkan. Semua orang tahu kalau kamu punya ayah judi." Vivian memejamkan mata erat-erat karena ketakutan setengah mati, tubuhnya gemetar. Max tidak tahan lagi melihat kebiadaban itu. Max langsung melompat maju dan mendorong Frank sekuat tenaga sampai pria tua bangka itu terhuyung-huyung nyaris jatuh. Tanpa basa-basi, Max langsung mendaratkan satu tamparan keras di wajahnya. Plak, tamparan telak yang sangat memuaskan. Frank langsung linglung di tempat sambil memegangi pipinya yang memerah, lalu menatap Max dengan tatapan penuh murka. "Siapa bajingan ini? Berani-beraninya kamu ikut campur." Max menatapnya dengan pandangan sedingin es dan suara yang bergetar menahan amarah. "Coba saja sentuh dia sekali lagi kalau kamu berani cari mati." Frank menatap tajam ke arah Max, lalu melirik ke kerumunan mahasiswa yang mulai berkumpul. Beberapa orang bahkan sudah merekam kejadian itu. Nyali Frank langsung ciut seketika. Ketakutan sempat melintas di matanya, tapi dia langsung berlagak sok tangguh lagi. "Awas ya, urusan kita belum selesai," ancamnya sambil menatap Vivian dengan penuh kebencian. Setelah itu dia berbalik pergi sambil menyumpah serapah lalu menghilang di balik gang. Sementara itu Vivian langsung terduduk lemas di tanah. Dia memunguti 2 bakpao yang sudah kotor penuh lumpur itu dengan hati-hati. Air matanya menetes deras membasahi roti murah tersebut, sementara bahunya bergetar hebat karena terpukul. Gadis itu tampak sangat rapuh dan kasihan. Max menghampirinya dan menariknya berdiri dengan kasar, sengaja memakai nada bicara yang ketus dan tidak sabaran. "Ikut aku," bentak Max sambil menarik paksa Vivian sampai gadis itu nyaris terjatuh. Vivian mendongak ketakutan dengan mata berkaca-kaca. "Kak, kamu mau apa lagi?" tanyanya gemetar. "Diam dan ikut saja." Max tidak memedulikan rengekannya dan langsung menyeret gadis itu ke ruang belajar kecil di belakang gedung akademik yang biasanya sangat sepi. Bed itu jarang dilewati orang, apalagi di jam makan malam saat para mahasiswa sibuk makan atau kembali ke asrama. Max sangat yakin ruangan itu kosong melompong. Dia membawa Vivian masuk, lalu melepaskan cengkeramannya. Ruang sempit itu sangat sunyi, hanya terdengar suara gemerisik daun-daun di luar jendela ditiup angin sore. Papan tulisnya masih penuh coretan rumus sisa pelajaran tadi siang. Sudut ruangan tampak berdebu dan penuh sarang laba-laba, membuat suasana di sana terasa makin tegang. Max mendudukannya secara paksa di kursi. Dia kemudian mengeluarkan 2 gepok uang tunai dari tasnya, uang yang sengaja dia tarik dari bank kemarin siang. Tiap ikat bernilai 10.000 yuan dengan segel merah bank resmi. Brak, Max menghempaskan tumpukan uang kertas itu ke atas meja belajar di depan Vivian. Vivian tersentak kaget mendengar suara benturan keras itu. Dia menatap Max dengan pandangan bingung sekaligus ketakutan, sementara Max sengaja memasang raut muka licik layaknya pria mesum. Depannya mengintimidasi gadis itu dari ujung rambut sampai kaki dengan nada menggoda. "Aku mau menyewamu jadi asisten pribadiku. Gajinya 20.000 yuan per bulan. Syaratnya gampang saja. Kamu harus selalu siap sedia kapanpun dipanggil. Apapun perintahku wajib dituruti tanpa bantahan." Seketika ada binar harapan di mata Vivian. Namun langsung redap lagi dalam sekejap. Sambil menggigit bibir bawahnya dan meremas ujung jaketnya dengan cemas, dia tiba-tiba berdiri tegak dari kursinya dengan tubuh bergetar. Suara si cewek penuh perlawanan. "Aku gak bakal mau. Berani-beraninya kamu ngebali aku. Mending aku mati kelaparan daripada ngelakuin hal begini."
Balik kamu, MC kita menyeringai tipis lalu mengangkat tangan dan menampar pipinya pelan. Gak pakai tenaga sama sekali, cuma nepuk santai, tapi pipinya langsung merah. Dia harus bikin si cewek mikir kalau dia beneran jahat biar plot twistnya nanti gak mencurigakan. Makanya dia sengaja meninggikan suara dengan nada penuh ancaman. Jangan keras kepala kalau gak mau nyesel. Ibumu masih terbaring di rumah sakit butuh biaya obat kan? Dan adek, laki-lakimu belum bayar sekolah bulan ini kan? Kalau kamu nolak uang ini bakal langsung kubuang. Kupastikan kamu gak bakal bisa nunjukin muka lagi di sekolah ini. Kamu pikir bisa lanjut kuliah, ibumu bisa selamat. Kata-kata itu menusuk hati Vivian bagai belati. Air matanya langsung tumpah seketika. Bahunya gemetar makin hebat. Vivian menatap dua tumpuk uang tunai di atas meja lalu melirik ke arah MC kita. Matanya tampak dipenuhi pergulatan batin dan rasa sakit yang mendalam. Akhirnya dia perlahan menunduk, suaranya parau seolah pasrah menyerah dan berkata, aku bakal lakuin. Dengan tangan yang gemetar hebat, Vivian meraih tumpukan uang di meja dan memeluknya erat di dada seolah itu sedotan penyelamat hidupnya. Kemudian dia mendongak perlahan, bertanya memerah, lalu bertanya lirih, apa kita lakuin di sini atau ke hotel? Melihat keputusasaan di matanya, hati MC kita mendadak keperih bagai ditusuk jarum. Sangat sakit sampai dia hampir gak bisa napas, tapi dia gak boleh lembek. Kalau dia kasihan, seluruh rencana matangnya bakal hancur lebur. Dan sistem sialan itu juga gak bakal mengampuninya. Dia sengaja pasang muka jijik, mengernyitkan dahi, dan menatapnya sinis dari atas ke bawah penuh hinaan. Mu pikir orang kurus kering kayak kamu, yang bau detergen murah pantas bersanding denganku? Wajah Vivian pun langsung pucat pasi seketika. Dia menunduk makin dalam, hampir menyembunyikan wajah di dadanya. Jari-jarinya mencengkeram uang itu sangat erat sampai buku jarinya memutih. Sekarang aku kasih syarat pertamaku. MC kita sedikit melembutkan nadanya, tapi tetap terdengar sangat tegas. Mulai hari ini juga, berhentilah kerja paruh waktu sekarang juga. Jangan pergi ke minimarket lagi, jangan sebar brosur di jalanan lagi. Kamu wajib sarapan, makan siang dan makan malam. Terlebih lagi, makan makanan bergizi, minimal ada lauk daging dan sayur. Pengeluaran makan harianmu gak boleh kurang dari 50 yuan. Tunggu sampai tubuhmu sehat dan berisi baru cari aku lagi. Ngikutin aku dengan tampang gembel kayak gitu cuma bikin aku malu. Paham? Vivian langsung terpaku. Dia mendongak dengan mata penuh kebingungan seolah gak mengerti apa yang baru saja dia dengar. Dia pasti gak menyangka kalau aksi bully dari cowok itu sebenarnya buat maksa dia makan teratur dan berhenti kerja rodi. Ngapain lihat-lihat? Dia sengaja melotot dengan nada gak sabaran. Jangan pikir aku berniat baik mau menolongmu ya. Aku cuma gak sudi ada gembel miskin berkeliaran di sekolah ini. Itu bisa merusak reputasiku. Sekarang ambil uangnya dan pergi dari sini. Setelah itu dia langsung berbalik dan melangkah pergi tanpa menoleh. Dia takut jika menatap cewek itu sekali lagi, dia gak bakal tahan untuk curhat dan minta maaf padanya. Begitu keluar dari ruangan sempit itu, angin malam berembus dingin. Air wajahnya membuat kesadarannya sedikit pulih. Dia mengangkat tangan lalu menampar pipinya sendiri. Plak, tangannya terasa panas. Dasar brengsek yang maki dirinya. Dia berniat menolong, tapi malah memakai metode yang sangat menyakitkan. Sesampainya di asrama, dia baru saja duduk melepas lelah saat suara dingin sistem tiba-tiba menggema di kepalanya. Tuan rumah berhasil menyelesaikan misi, membeli murid miskin berprestasi Vivian, evaluasi misi lulus. Tuan rumah berhak mendapatkan satu kesempatan permintaan. Berdasarkan situasi saat ini, sistem menyarankan investasi menguntungkan, peningkatan akademis atau memperluas relasi. Silakan segera sebutkan keinginan Anda. Dia menghela napas lega, misi selesai dan Vivian aman. Tanpa berpikir panjang, dia langsung berbicara kepada sistem di dalam pikirannya. Aku ingin tidur nyenyak yang sempurna tepat 8 jam setiap hari. Di kehidupan lalu, untuk permintaan pertamanya, dia memilih kekayaan investasi. Alhasil, Spencer untung 2 kali lipat dan orang tuanya makin memanjakannya. Kali ini, dia menolak mentah-mentah memilih keinginan yang serakah itu. Dia ingin memilih sesuatu yang berguna bagi dirinya tanpa menguntungkan Spencer. Tuan rumah meminta tidur nyenyak 8 jam sehari. Permintaan sukses, efeknya dimulai malam ini. Silakan tunggu, sistem pun menghilang. Malam itu, dia berbaring di ranjang kayu dan langsung tertidur. Tanpa mimpi buruk, tanpa bising, bahkan ngorok si Trey pun gak terdengar. Dia tidur sangat nyenyak seolah berbaring di atas awan empuk. Saat terbangun keesokan paginya, matahari sudah bersinar sangat terang. Trey dan teman lainnya sudah bangun. Dia menggeliat, merasakan seluruh tubuhnya penuh energi. Pikirannya juga sangat tajam. Ini tidur terbaik sepanjang hidupnya. Dia mengambil ransel lalu bergegas ke kelas. Begitu sampai di depan pintu gedung kuliah, dia mendengar beberapa teman sedang menggosipkan Spencer. Yang udah dengar belum? Spencer tidur seharian penuh kemarin. Katanya alarmnya bunyi sampai belasan kali sejak pagi buta, tapi dia tetap gak bangun. Akhirnya orang tuanya harus menyuruh sopir pribadi ke asrama cuma buat bangunin dia. Dia hampir bolos kelas. Bisik seorang cewek yang tampak sangat menyukai gosip itu. Masa sih? Semalam aku ngechat dia buat mabar ke warnet, tapi baru dibalas pagi ini katanya dia ketiduran sampai gak sempat baca pesan. Sahut cowok di sebelahnya dengan nada ragu. Dia gak pernah kayak gini sebelumnya. Kenapa mendadak kebluk banget? Katanya orang tuanya sampai membawa dia ke rumah sakit. Sudah tes CT scan otak, tes darah dan semuanya. Hasilnya gak sakit sama sekali, dokternya beneran bingung. Mereka belum pernah lihat orang tidur selama itu. Ukap cewek lain dengan mata berbinar penasaran. Dia menyeringai dalam hati. Sesuai dugaannya, efek sistem berlipat ganda. Dia minta 8 jam tidur, jadi Spencer kena 16 jam. Ini jebakan sistem. Apapun yang dia minta, Spencer bakal dapat keuntungan 2 kali lipat. Spencer dapat berkah ganda, tapi kali ini berkah ganda itu justru jadi petaka besar buatnya. Selesai kelas, Spencer memang langsung datang mencarinya. Mukanya kelihatan berantakan banget. Kantung matanya hitam tebal kayak habis digebukin. Matanya memerah dan tenaganya benar-benar terkuras habis tanpa sisa. Bahkan rambutnya yang biasa klimis sekarang acak-acakan mirip kemoceng. Apa kamu menyembunyikan sesuatu dariku? Dia menghadang jalannya dengan nada penuh curiga. Sorot matanya. Spencer natap tajam buat ngeliat reaksinya. Tapi Max malah pura-pura kaget dan masang muka bingung. Nggak kok, ada apa Spencer? Muka lo pucat banget. Kurang tidur ya? Apa stres belajar akhir-akhir ini? Spencer natap Max dengan tatapan yang kelihatan makin curiga dan ragu. Akhir-akhir ini gue susah banget buat bangun. Bayangin gue harus tidur full 16 jam sehari. Mau secepat apapun gue tidur, besoknya tetap gak bisa bangun. Bokap nyokap udah bawa gue ke banyak rumah sakit besar dan spesialis, tapi nihil hasilnya. Menurut lo, ada yang aneh gak? Apa ada yang lagi ngerjain gue?
Pas bilang ada yang ngerjain, dia langsung melotot ke arah Max. Fix, dia pasti curiga ada yang gak beres. Nggak tahu ya, sahut Max santai sambil mengangkat bahu tanpa dosa. Mungkin lo kecapekan belajar aja. Kan biasanya lo gak merhatiin di kelas, jadi pasti begadang semalaman pas mau ujian. Makanya jangan keseringan begadang, ntar kesehatan lo drop. Mending banyakin istirahat dan stop main game mulu. Spencer sebenarnya baru mau ngomong lagi, tapi bel masuk kelas keburu bunyi. Guru pun masuk bawa materi pelajaran. Spencer cuma bisa melotot kesal ke arah Max lalu balik ke tempat duduknya dengan dongkol. Di barisan belakang dekat jendela, beberapa hari kemudian penyakit tidur Spencer makin parah. Pas jam pelajaran, dia selalu aja ketiduran sampai kepalanya miring ke samping. Parahnya iler dia sampai membasahi buku paket pemasaran di atas meja, bikin sampulnya mengkerut dan lecek parah. Guru sempat manggil dia beberapa kali buat jawab pertanyaan, tapi dia malah bangun dengan muka linglung dan gak bisa ngomong sepatah kata pun, bikin sesi kelas langsung ngakak. Bahkan dia pernah ketiduran pas rapat OSIS waktu ketua lagi bicara. Suara ngoroknya yang super keras langsung menggema di dalam ruang rapat yang sunyi itu. Jelas ada ketua OSIS ngamuk dan langsung mendepak Spencer keluar dari organisasi hari itu juga. Orang tua Spencer juga mulai panik setengah mati. Mereka bawa Spencer bolak-balik ke berbagai rumah sakit besar, bahkan sampai ke Beijing dan Shanghai buat tes medis lengkap. Tapi anehnya, semua hasil menunjukkan fisiknya sehat walafiat. Semua indikator tubuhnya normal. Karena udah kehabisan cara, mereka bahkan sampai datang ke dukun buat minta jimat agar bisa dipakai sama Spencer. Dan menata ulang feng shui rumah, tapi nihil. Spencer tetap aja tidur 16 jam sehari. Pas bangun pun, dia kelihatan linglung kayak orang yang kehilangan jiwanya. Dia cerita sama Max, dia bisa tidur nyenyak 8 jam tiap hari dan tubuhnya makin bugar. Di kelas pun, fokus dan konsentrasinya benar-benar gokil. Apapun yang dijelasin guru langsung dia lahap seketika. Dia bahkan bisa bantu jawab pertanyaan teman-temannya. Padahal dulu matematika Max payah banget dan selalu ketinggalan pelajaran. Sekarang dia gampang banget mahamin semua materi dan ngerjain soal-soal sulit sendiri. Teman sekamarnya sampai bilang kalau Max kayak berubah jadi orang yang berbeda, jadi makin aktif dan percaya diri. Suatu malam Max lagi asyik membaca di perpustakaan yang sepi. Kuma terdengar suara lembaran buku dan goresan pulpen di kertas. Dia duduk di dekat jendela dengan cahaya senja yang menembus kaca menyinari buku di depannya dengan hangat. Tiba-tiba saja, sosok yang gak asing muncul di hadapannya. Ternyata itu Vivian. Badannya sekarang kelihatan lebih berisi dan wajahnya segar merona, gak pucat kayak dulu lagi. Dia pakai gaun biru. Muda dengan pita kecil di kerah bajunya, anggun dan menawan banget. Sambil memegang sebuah buku catatan di tangannya, dia berdiri tepat di depan Max, lalu menyapa dengan lembut, "Bos." Max mendongak, tersenyum hangat, lalu menunjuk ke kursi kosong di depannya. "Duduk aja. Gimana kondisi lo? Akhir-akhir ini makannya teratur kan?" "Jauh lebih baik, makasih ya, bos." Vivian duduk dan meletakkan buku catatan bersampul merah muda dengan motif lucu di atas meja. Kayaknya itu buku baru beli. Dia menundukkan kepala dan berbisik pelan, "Ini catatan yang aku rangkum beberapa hari ini. Isinya rangkuman poin penting dan materi sulit yang dijelaskan sama dosen. Kalau bos butuh aku bisa ajarin." "Gak usah," saud Max sambil menggeser kembali buku itu dan tersenyum. "Fokus aja sama belajarmu sendiri. Catatan ini lebih berguna buat lo. Oh ya, gimana kabar ibu sama adik lo? Biaya rumah sakit dan sekolahnya udah lunas?" Vivian sempat tertegun sebelum akhirnya mendongak. Matanya berkakak-kakak penuh rasa terima kasih. Dia mengangguk dan berkata, "Ibu udah keluar dari rumah sakit dan istirahat di rumah. Kata dokter asal obatnya rutin diminum, kondisi ibu bakal makin membaik. Biaya sekolah adikku juga udah lunas. Dia bahkan dapat peringkat pertama di kelasnya dan bilang mau sukses kayak kakaknya." "Makasih banyak ya bos. Kalau bukan karena bos, aku nggak tahu lagi harus gimana." Santai aja, Max tersenyum tulus merasa ikut bahagia. Yang penting belajar yang rajin. Cari kerja yang mapan nanti biar bisa jagain ibu dan adik lo, itu cara terbaik buat balas kebaikan gue. Vivian menatap Max dengan pandangan yang kini sudah jauh berbeda. Gak ada lagi rasa takut atau lelah kayak sebelumnya, melainkan penuh rasa terima kasih dan sedikit rasa malu. Pipinya merona merah saat dia menunduk sambil bergumam, "Iya, aku paham bos." Saat Max lagi asyik mengobrol dan membahas soal matematika bareng Vivian, tiba-tiba suara sistem bergema di dalam kepalanya. "Ting, tugas kedua diberikan. Bolos kelas sebanyak 20 kali. Batas waktu 3 minggu. Harap segera selesaikan tugas. Kegagalan tugas akan dihukum. Bolos kelas sampai 20 kali." Max bersorak kegirangan dalam hati. Untung aja dia udah bersiap sebelumnya. Pas milih mata kuliah kemarin selain kelas wajib jurusannya, dia sengaja milih 3 mata kuliah pilihan yang santai banget. Apresiasi film budaya teh dan etika internasional. Kelas-kelas ini biasanya longgar banget. Dosennya jarang banget absen mahasiswa. Bahkan kalau di absen pun, dia tinggal minta tolong temannya buat nitip absen. Pokoknya gampang banget buat bolos. Selama 3 minggu berikutnya, Max mulai menjalankan aksi bolos kelasnya. Tiap kali kelas apresiasi film dimulai, dosennya memutar film-film jadul. Banyakan mahasiswa main HP atau tidur. Max mencuri-curi kesempatan buat menyelinap keluar kelas. Pas di kelas budaya teh, saat dosen menyuruh praktik mencicipi teh, dia pura-pura izin ke toilet padahal langsung kabur ke asrama atau ke perpustakaan. Begitu juga pas jam kelas etika internasional. Dosennya ngejelasin materi etika yang ngebosenin, dia dengerin setengah jalan lalu langsung kabur. Tiap kali bolos kelas pilihan ini, dia minta tolong Trey buat nitip absen. Untungnya Trey orangnya loyal banget dan selalu setuju sambil bilang, "Max, pergi aja dengan tenang. Serahkan semuanya sama gue, dijamin aman." Sambil bolos mata kuliah pilihan itu, dia menghabiskan sebagian besar waktunya di perpustakaan. Dia bisa minta diajarin Vivian atau membaca buku buat riset investasi sendiri karena memegang uang 5 juta yuan. Dia nggak bisa membiarkan uang itu nganggur terus. Dia harus bisa muter uang itu biar terus menghasilkan. Makanya dia rajin melahap buku tentang investasi. Si MC mulai memantau pergerakan beberapa saham dan reksadana, bersiap mengalokasikan dana buat investasi pas momennya tepat. Sebenarnya, Spencer langsung tahu kalau si MC bolos kelas. Kayaknya informannya yang melapor. Dia punya banyak relasi di sekolah, selalu dikelilingi sekumpulan penjilat yang cari muka. Dia pikir akhirnya berhasil memegang kelemahan si MC dan langsung mengadu ke Tuan dan Nyonya Sterling agar si MC dimarahi habis-habisan. Biar mereka mengira si MC itu anak nakal yang tidak becus. Tapi dia tidak menyangka kalau Tuan dan Nyonya Sterling lagi pusing setengah mati. Ngurus penyakit tidur Spencer. Mereka sama sekali tidak punya energi buat memikirkan si MC. Nyonya Sterling bahkan cuma menanggapi aduan Spencer dengan ogah-ogahan. "Aku tahu nanti kalau kondisimu sudah membaik, aku akan mendisiplinkannya."
Tuan Sterling bahkan berkata belak-belakan kalau dia suka bolos ya biarkan saja. Dia kan bukan keluarga kita. Dan tidak akan mengurisi perusahaan ini nantinya. Biarkan saja dia. Spencer langsung terasa disiram air dingin. Dia marah besar sampai rasanya mau meledak. Tapi tidak bisa berbuat apa-apa selain menahan amarahnya. 3 minggu kemudian, si MC sukses menyelesaikan misi bolos kelas sebanyak 20 kali. Malam itu, tepat saat si MC kembali ke asrama, suara sistem langsung bergema di kepalanya. Ding. Pengguna telah menyelesaikan misi bolos kelas 20 kali. Valuasi misi sangat baik. Pengguna mendapatkan kesempatan permohonan kedua. Kali ini, sistem merekomendasikan bakat bisnis luar biasa, optimalisasi fisik, dan peningkatan daya tarik romantis. Jika tidak memilih rekomendasi, ada risiko tidak diketahui menanti. Silakan pilih dengan hati-hati. Risiko misterius, si MC tersenyum sinis. Sistem ini berniat menggunakan ancaman agar si MC memilih sesuai kemauannya. Padahal di kehidupan lalu, gara-gara dia memilih opsi rekomendasi. Berarti kekayaan investasi dan peningkatan akademis, Spencer malah mendapat keuntungan ganda yang bikin orang tua mereka makin pilih kasih. Kali ini, si MC benar-benar menolak mentah-mentah. Dia ingin mengambil permohonan yang berguna baginya sekaligus membawa petaka bagi Spencer. Setelah berpikir sejenak, dia berbicara kepada sistem dalam benaknya. Dia meminta agar gendernya tetap pria dan orientasi romantisnya tetap wanita. Keinginan ini sangat simpel karena pada dasarnya dia memang menyukai perempuan. Efeknya nol besar buat si MC, tapi bagi Spencer ceritanya bakal beda drastis. Sistem menduplikasi efeknya. Si M secara sepihak menyukai perempuan. Jadi bakal seperti apa orientasi romantis Spencer nanti? Membayangkannya saja sudah bikin ngakak. Ding, permohonan sukses, efek aktif dalam 24 jam. Sistem memperingatkan kalau pilihan non-rekomendasi membawa risiko potensial. Tapi si MC sama sekali tidak khawatir dengan apa yang disebut risiko itu. So, Spencer yang bakal menanggung risiko ganda itu untuknya. Benar saja, 2 hari kemudian, rumor tentang Spencer langsung gempar di santero sekolah. Lebih gila dibanding kasus penyakit tidurnya. Kalian sudah dengar belum? Kemarin Spencer menyatakan cinta ke cowok di stadion. Seorang siswi yang memegang ponselnya bercerita heboh ke teman-teman di sekitarnya. Ada yang merekam videonya. Lihat, dia bahkan mencoba memegang tangan cowok itu tapi didepak. Malu-maluin banget. Serius, kemarin aku melihat dia makan bareng cewek. Kok mendadak suka cowok? Siswi lain tampak shock berat seolah tidak perkaya. Ya ampun, bukannya kemarin dia mengejar Lily, padahal dia ditolak sampai merana begitu. Kenapa orientasinya mendadak berubah? Teman sekelas yang lain menyahut. Matanya berbinar penuh gosip. Mendengar semua obrolan ini, hati si MC terasa sangat puas. Sebelumnya, Spencer selalu sok jadi pahlawan cinta di sekolah, mengejar cuek-cuek biar semua orang tahu. Tapi tidak ada yang mau. Nah, sekarang mampus. Orientasi seksualnya berbalik ke cowok. Mari kita lihat bagaimana dia bisa berlagak jadi buaya cinta lagi. Malam itu, Spencer datang melabrak si MC di sebuah gang kecil. Gelap di dekat tangga asrama. Gang itu sangat sunyi, hanya diterangi lampu jalan kekuningan yang redap. Sorot lampu itu mengenai wajahnya, membuatnya tampak sangat mengenaskan. Kantung matanya sangat cekung, rambutnya acak-acakan, bahkan kancing bajunya pun dipasang berantakan tidak karuan. 2 kancing bajunya miring. Dia tidak ada bedanya dengan orang gila. Pasti kamu yang berbuat ulah kan? Spencer merangsek maju menginterogasi si MC. Dia mencengkeram lengan si MC begitu kencang hingga si MC meringis kesakitan. Suaranya gemetar ketakutan kampra marah. Aku tahu kamu punya sistem. Kamu yang memohon agar aku jadi begini. Suruh sistem ubah aku lagi sekarang juga. Kalau tidak aku habisi kamu. Si MC menepis kasar tangannya sambil mendengus sinis. Gara omong kosong apa sih kamu? Sistem apa pula itu? Aku benar-benar tidak paham. Orientasimu sendiri yang berubah? Kenapa malah harus menuduh aku? Masa kamu suka sesama jenis harus menyalahkan orang lain? Emosi Spencer makin tidak terkendali. Dia menunjuk wajah si MC dengan jari gemetar. Dulu aku tidur 16 jam sehari. Sekarang aku berubah jadi begini. Ini pasti ulahmu. Cepat kembalikan aku ke kondisi normal. Kalau tidak aku laporkan ke papa mama biar mereka mengusirmu dari kediaman Sterling. Laporkan saja, balas si MC santai sambil melipat tangan. Kamu pikir papa mama bakal percaya? Sekarang mereka cuma peduli pada penyakit tidurmu dan orientasi seksualmu. Mereka sama sekali tidak punya waktu mengurusi aku. Bahkan kalau kamu bilang aku punya sistem, mereka cuma akan mengira kamu sudah gila, mentalmu terganggu dan bicaramu melantur. Spencer menatap si MC dengan mata penuh ketakutan, amarah, dan keputusasaan. Dia tahu si MC benar. Orang tua mereka saat ini tidak mempercayainya. Bahkan mengira dia berhalusinasi karena tekanan yang terlalu berat. Tiba-tiba Brooke, dia langsung jatuh berlutut di tanah. Lututnya menghantam tanah dengan keras, menimbulkan bunyi debam. Celananya kotor berdebu, membuatnya tampak sangat mengenaskan. Dia memegangi ujung celana si MC. Suaranya merenggek bagi anak kecil tak berdaya. Kak, aku salah. Seharusnya dulu aku tidak merebut papa mama darimu, tidak menjebakmu. Lek membuatmu menderita. Maafkan aku kali ini. Tolong kembalikan aku ke kondisi normal. Mulai sekarang aku tidak akan pernah menentangmu lagi. Aku akan menuruti semua perkataanmu ya. Melihat musuhnya berlutut di tanah seperti ini, hati si MC sama sekali tidak merasa iba. Di kehidupan lalu, bagaimana Spencer memperlakukannya? Si MC masih ingat semuanya. Spencer merebut identitasnya, orang tuanya, hingga gadis pujaannya. Sampai akhirnya dia membuat si MC tewas dalam kepedihan mendalam. Sekarang dia baru mendapat hukuman kecil saja sudah minta dimaafkan. Enak saja, semuanya sudah terlambat. Si MC langsung menendangnya hingga tersungkur kesakitan. Max menatap dingin ke arahnya, suaranya sedingin es. Waktu kamu ngelakuin hal-hal busuk itu dulu, harusnya kamu mikirin akibatnya hari ini. Ini karma yang pantas buatmu. Setelah bilang begitu, Max langsung balik badan dan naik tangga asrama, mengabaikan tangisan dan sumpah serapah Spencer di belakangnya. Lampu sensor suara di lorong pun menyala. Menyinari dirinya. Max merasa tubuhnya mendadak sangat ringan seolah baru saja lepas dari beban ribuan ton. Tapi baru saja ia sampai kamar dan belum sempat duduk. Suara sistem kembali menggema di kepalanya. Ding. Tugas ketiga dimulai. Putuskan hubungan dengan orang tuamu. Batas waktu 1 bulan. Harap segera selesaikan tugas ini. Kegagalan tugas bakal memicu hukuman berat yang mengancam keselamatan fisik host. Putus hubungan dengan orang tua sendiri.
Max tersenyum sinis dalam hati. Tugas ini pasti ulah licik Spencer. Si parasit itu tahu hubungan Max dengan orang tuanya sedang buruk, makanya dia ingin Max kehilangan pelindung sepenuhnya agar tidak punya sandaran lagi. Spencer pikir trik ini bisa bikin Max tunduk dan patuh begitu saja padanya. Padahal jujur, Max memang sudah niat begitu sejak lama. Tinggal bersama Tuan dan Nyonya Sterling selalu membuatnya merasa tidak nyaman karena mereka cuma peduli pada Spencer. Mereka sama sekali tidak menganggap Max sebagai anak. Di depan mereka, ia cuma dianggap orang asing bahkan beban. Daripada terus menyiksa batin seperti ini, lebih baik putus hubungan sekalian biar bebas dari masalah nanti. Saat liburan musim panas tahun itu, Max akhirnya pulang ke Villa Sterling. Atmosfer di villa itu terasa sangat menyesakan, jauh berbeda dari kedatangan sebelumnya. Tuan dan Nyonya Sterling bahkan hampir tidak pernah mengajak Max bicara saat makan. Mereka cuma menunduk sambil makan, sesekali mengobrol hangat menanyakan kesehatan Spencer. Sementara Spencer terus menatap tajam ke arah Max dengan pandangan penuh racun. Mirip ular berbisa yang siap menerkam kapan saja. Benar saja Spencer mulai bertingkah. Setiap hari dia menjelek-jelekan Max di hadapan kedua orang tua mereka, lebih-lebihkan masalah dan mengarang kebohongan bahwa Max anak durhaka yang serakah. Suatu hari ia membawa tangkapan layar pesan, berlihatkannya pada Nyonya Sterling sambil berkata, "Ibu, lihat ini. Dia menjelekkan keluarga kita ke orang lain. Dia bilang ibu dan ayah pilih kasih dan tidak menyayanginya. Dia bahkan berniat merebut semua aset keluarga buat disumbangkan ke panti asuhan." Max melirik foto itu sekilas. Jelas sekali kalau itu editan murahan. Walau foto profil di pesan itu milik Max, nama akunnya berbeda jauh. Gaya bicaranya juga bukan dia banget. Sekali lihat saja, orang pasti tahu itu hasil rekayasa aplikasi edit foto. Tapi anehnya Nyonya Sterling langsung percaya begitu saja. Tangan wanita itu gemetar menahan amarah, lalu menunjuk wajah Max sambil berteriak murka. "Max, ibu tidak menyangka kamu sejahat ini. Kami sudah memberimu 5 juta yuan, tapi kamu masih kurang puas? Kamu bahkan tega mau merebut warisan Spencer, masih berani menjelekkan kami di luar sana. Kenapa kamu begitu serakah dan tidak tahu terima kasih?" Spencer yang berdiri di sampingnya sengaja memprovokasi sambil pura-pura menenangkan. "Ibu jangan marah. Dia mungkin cuma hilaf dan gampang dihasut orang lain. Dia pasti tidak sengaja kok. Ibu jangan sampai terpancing emosi nanti malah sakit sendiri." Saat mengucapkan kata-kata manis itu, matanya memancarkan senyum kemenangan yang licik. Tapi Max sama sekali tidak goyah. Ia meletakkan sumpitnya menatap tenang pasangan itu lalu berkata, "Aku tidak pernah berniat berebut warisan, juga tidak pernah menjelekkan siapapun. Foto itu palsu. Kalau ayah dan ibu tidak percaya, silakan periksa riwayat obrolanku atau tanya langsung ke teman sekamarku." Tuan Sterling langsung membanting gelas anggurnya dengan wajah muram dan membentak kesal, "Cukup, hentikan omong kosongmu. Rumah ini sudah cukup kacau. Bisa tidak jangan bikin ayah pusing?" Pria itu sama sekali enggan mendengarkan penjelasan Max. Di matanya Max hanyalah seorang pembuat onar. Max menatap mereka bergantian. Sisa kehangatan keluarga yang sempat ia harapkan kini lenyap tak berbekas. Ia menarik napas dalam-dalam, suaranya tenang namun mantap. "Karena kalian berdua tidak percaya padaku, lebih baik kita putus hubungan saja sekarang." Seketika Tuan dan Nyonya Sterling mematung. Mereka tidak menyangka kalau Max yang bakal meminta hal itu terlebih dahulu. Nyonya Sterling sempat melongo beberapa detik sebelum akhirnya mencibir sinis. "Putus hubungan? Kamu pikir kami peduli punya anak sepertimu? Putus saja sekalian." Tuan Sterling pun mendadak berdiri sambil menunjuk wajah Max dengan nada penuh amarah. "Apa kamu bilang? Coba ulangi sekali lagi." Max menegaskan, "Kita putus hubungan." Ia menatap lurus ke kemana mereka, mengucapkan setiap kata dengan sangat jelas dan mantap. "Mulai hari ini, aku bukan lagi anak kalian dan kalian bukan lagi orang tuaku. Kita tidak ada hubungan apa-apa lagi. Urusan kalian milik kalian, urusanku adalah urusanku sendiri. Jangan ada yang ikut campur." "Bagus, sangat bagus." Tuan Sterling gemeter hebat karena murka. Ia menunjuk Max lama sekali tanpa bisa berkata-kata sebelum akhirnya meludahi lantai. "Putus saja kalau begitu. Gap saja, aku tidak pernah punya anak sepertimu. Mulai sekarang, jangan pernah berani menginjakkan kakimu di rumah ini lagi." Max tidak membalas sepatah kata pun. Dia berbalik dan kembali ke kamar tamu. Barang-barangnya di kamar itu sangat sedikit. Hanya ada tempat tidur, lemari, dan meja kerja. Max membuka lemari lalu memasukkan beberapa pakaiannya ke dalam koper. Semuanya adalah barang miliknya sendiri. Keluarga Sterling tidak pernah membelikannya selembar pakaian pun selama ini. Kemudian, Max mengambil buku Dao De Jing di atas meja. Terselip di dalamnya foto kepala panti asuhan, satu-satunya penghibur hatinya selama ini. Sambil membawa koper, ia melangkah mantap keluar dari villa itu. Di belakangnya, Nyonya Sterling terus berteriak memaki, "Sekali kamu pergi, jangan pernah berani kembali lagi ke sini. Keluarga Sterling tidak sudi punya anak sepertimu." Max sama sekali tidak menoleh ke belakang. Sebaliknya, ia merasa lega luar biasa. Begitu melangkahi gerbang utama, pancaran sinar matahari senja menerpa tubuhnya terasa begitu hangat. Max akhirnya bebas dari kungkungan keluarga yang menyesakkan itu. Ia bisa hidup bebas menjadi dirinya sendiri. Namun setibanya di kampus, Spencer langsung mencarinya dengan kondisi yang makin kuyu. Tanya merah meradang, wajahnya sepucat mayat hidup yang baru keluar dari kuburan. "Kamu seriusannya sudah putus hubungan sama ibu dan ayah?" tanyanya ketus. Dan bicaranya menyimpan kegembiraan terselubung, seolah-olah putusnya hubungan Max adalah hal yang paling dinantikannya selama ini. "Apa urusannya sama kamu?" jawab Max dingin. Malas membuang-buang energinya untuk meladeni si parasit itu. "Tentu saja penting." Spencer tertawa aneh. "Sekarang kamu tidak punya dukungan dari ibu dan ayah lagi. Kamu tidak punya pelindung dari keluarga Sterling. Kita lihat saja apa yang mau kamu pakai buat melawanku. Dengar ya, mending kamu jangan macam-macam lagi. Kalau tidak, aku akan mendatangi Vivian dan membongkar alasan aslimu merundungnya selama ini. Biar dia tahu seberapa munafiknya kamu." Memangnya anak itu pikir bisa mengancam Max pakai Vivian? Bolos banget. Urusan antara Max dan Vivian, cuma mereka berdua yang paling tahu. Biarpun Spencer berhasil nemuin dia, Vivian gak bakal percaya omongannya sama sekali. Max menatap dia dan langsung tertawa lepas. Spencer pikir Max bakal takut. Max jauh lebih kenal Vivian dibanding dia. Mau ngetu sampai mampus pun Vivian gak bakal percaya. Max diam sebentar, melangkah makin dekat sambil berbisik penuh ancaman. "Oke, sekarang biar dia nanya satu hal. Gimana jadinya kalau..." Max minta sistem bikin tekanan darah Spencer jadi 90 sampai 139 dan diastoliknya 60 sampai 89. Muka Spencer langsung pucat pasi seketika.
Spencer mundur beberapa langkah sampai hampir kesandung kakinya sendiri. Dia menunjuk ke arah Max dengan suara gemeteran karena ketakutan setengah mati. Lu jangan makam-makam. Kalau berani minta itu, gua bakal tarung taruhan nyawa sama lu. Tarung gimana coba? Max melangkah maju perlahan, terus menyudutkan Spencer. Dengan mata dingin Max bertanya, hak apa yang lu punya buat nego sama gua sekarang? Ngontrol tubuh sendiri aja nggak becus, sok-sokan mau ngelawan. Jangan buang tenaga deh. Spencer menatap Max dengan mata penuh ketakutan. Tiba-tiba dia balik badan lalu kabur secepat kelinci penakut, langsung menghilang dari pandangan Max dalam sekejap mata. Melihat punggung Spencer yang menjauh, Max menyeringai. Spencer udah dibikin gila ketakutan sama sistem. Dikasih ancaman kecil saja langsung ciut dan ketakutan setengah mati. Ini baru permulaan saja. Max bakal bikin dia bayar mahal atas semua yang dia lakukan di mimpi maupun dunia nyata. Sejak saat itu, Spencer kelihatan berubah jadi orang yang berbeda. Dia berhenti sekolah. Seharian cuma mengurung diri di rumah, mengunci pintu kamar, dan tidak berani keluar sama sekali. Gordon kamarnya selalu tertutup rapat, tidak peduli siang atau malam. Kamarnya selalu gelap dan menyeramkan. Tuan dan Nyonya Sterling tidak punya pilihan lain selain menaruh makanan di depan pintunya. Setiap hari mereka mengetuk dan memanggilnya makan. Dia cuma sesekali membuka pintu buat mengambil makanan lalu membantingnya lagi. Kamarnya dipenuhi tumpukan mangkok mie instan dan kotak makanan dengan puntung rokok serta sampah berserakan di lantai. Bau udaranya busuk mirip tempat pembuangan sampah. Spencer selalu merasa ada orang yang mau mencelakainya. Tiap malam dia mimpi buruk dan berteriak histeris. Jangan mendekat, gua nggak sengaja. Sistem jangan kari gua. Nyonya Sterling sering mendengar dia menangis dan menjerit ketakutan. Setiap malam, Nyonya Sterling sedih setengah mati sampai rasanya mau mati, tapi dia tidak bisa membantunya. Mereka mendatangkan psikolog, tapi setiap kali dokter baru bicara sedikit, Spencer langsung ngamuk dan mengusir dokter itu keluar. Dokter bilang dia kena kecemasan parah dan paranoid akut, makanya butuh dirawat di rumah sakit. Tapi Spencer keras kepala menolak pergi. Dia bilang ada orang dari sistem di rumah sakit yang nunggu buat mencelakainya. Sementara itu, Max sengaja menyimpan keinginan ketiganya tanpa dipakai. Max memang ingin Spencer hidup dalam ketakutan. Semakin hancur mentalnya, semakin drop juga kondisi fisik musuhnya itu. Meski rasa takut itu menggerogoti Spencer perlahan, membuatnya merasakan keputusasaan yang sama persis seperti di mimpi dulu. Sekitar sebulan kemudian, pas Max sedang duduk membaca buku di perpustakaan, ponselnya tiba-tiba bergetar dari nomor tak dikenal. Dia sempat ragu, lalu mengangkatnya. Di seberang telepon, terdengar suara isak tangis Nyonya Sterling. Max tolong pulang dan lihat Spencer buat terakhir kali. Dia sudah tidak tolong lagi. Jantung Max sempat berhenti sedetik. Max tidak menyangka hidup Spencer bakal hancur secepat ini, tapi dia tidak sedih sama sekali. Sebaliknya, dia merasa ini karma yang sangat setimpal untuknya. Gua sudah memutuskan hubungan dengan kalian semua. Urusan dia nggak ada hubungannya lagi sama gua, jawab Max santai tanpa beban. Max, tante mohon sama kamu. Pulanglah dan temui dia terakhir kali. Dia terus memanggil namamu, bilang kalau dia salah dan minta maaf. Tangis Nyonya Sterling terdengar semakin kencang dan penuh keputusasaan. Tante tahu kami sudah jahat padamu dulu. Kami pilih kasih dan sangat bodoh. Pulanglah demi tante benar-benar memohon padamu. Max diam beberapa detik sebelum akhirnya tetap menolak. Nggak bisa, segua sibuk. Dah tante. Setelah berkata begitu, dia langsung mematikan teleponnya, menyalakan mode senyap, lalu lanjut membaca bukunya. Sore harinya, Max mendapat kabar kalau Spencer sudah tewas. Kabar itu datang langsung dari Trey. Trey membaca berita online yang menyebutkan kalau pewaris takhta Grup Sterling meninggal di kediaman pribadinya karena serangan jantung mendadak. Belakangan, Max mendengar cerita detail dari orang-orang. Pagi itu, Nyonya Sterling berniat membangunkan Spencer. Dia mengetuk pintu lama sekali tanpa ada jawaban. Karena firasatnya buruk, dia memakai kunci cadangan untuk membuka pintu. Alhasil, dia menemukan Spencer tergeletak di lantai dengan wajah pucat dan sudah tidak bernapas lagi. Di sebelahnya, berserakan banyak obat penenang beserta sekari kertas berisi tulisan rekawan seperti, "Sistem jangan cari gua, Max gua salah." Tim medis yang memeriksa menyatakan kalau ketakutan dan kecemasan ekstrim yang terus-menerus dialami Spencer memicu serangan jantung mendadak tersebut. Tubuhnya hancur total digerogoti ketakutan hingga organ dalamnya gagal berfungsi. Tuan dan Nyonya Sterling sempat menelpon Max beberapa kali lagi, minta dia datang ke pemakaman Spencer, tapi semuanya Max tolak. Dia sudah tidak punya hubungan apa-apa lagi dengan mereka, jadi pemakaman itu bukan urusannya. Setelah mematikan panggilan terakhir, Max bicara dengan sistem dalam pikirannya. Gua ingin sistem ini hilang selamanya, ding. Tuan rumah menginginkan penghapusan sistem. Keinginan berhasil dikabulkan. Proses pelepasan sistem dimulai. Terima kasih sudah menggunakan layanan kami. Suara robotik itu terdengar terakhir kali lalu lenyap selamanya. Max menghela napas lega, merasakan tubuhnya seringan, kapas seolah beban seberat bertonton telah diangkat. Sistem itu akhirnya benar-benar lenyap. Pasca hilangnya sistem, Max lebih fokus pada studinya. Sementara nilai Vivian makin meroket, dari yang terbaik di jurusan langsung jadi juara umum satu angkatan, bahkan sampai mendapat beasiswa nasional. Kesehatannya pun berangsur membaik. Pipinya kembali merona segar, tidak lagi pucat pasi seperti dulu. Vivian kini tampak sangat bugar. Penyakit ibunya juga berkurang drastis. Setelah melewati masa pengobatan, sang ibu akhirnya bisa bangun dari kasur lalu berjalan normal, bahkan sudah bisa melakukan pekerjaan rumah tangga yang ringan. Adik laki-lakinya juga belajar sangat keras, sampai berhasil masuk ke SMA paling elit di kota. Dia selalu jadi juara satu di setiap ujian dan sering menelpon kakaknya berjanji bakal mencontoh kesuksesan Vivian. Masuk ke universitas ternama demi bisa merawat ibu dan kakaknya. Suatu sore, Vivian tiba-tiba mengajak Max untuk bertemu di tepi danau kampus. Pohon dedalu tumbuh di tepi danau. Angin bertiup lembut, bikin dahan-dahannya bergoyang estetik kayak rambut gadis muda. Permukaan air danau pun tampak berkilau indah. Sesekali ada ikan kecil melompat ke atas meninggalkan riak air yang melebar. Vivian berdiri di sana memakai gaun putih dengan rambut terurai anggun di pundaknya. Dia memegang bunga aster kecil di tangannya sambil berdiri di tepi danau. Visualnya cantik parah. Sinar matahari menyinari tubuhnya bikin dia kayak dilapisi emas murni yang berkilauan. Max, panggilnya begitu melihat cowok itu, wajahnya langsung tersenyum manis. Dia menghampiri Max lalu bertanya dengan lembut, "Hari ini kamu senggang tidak? Ada yang mau aku omongin?"
Senggangkok, mau ngomong apa? Balas Max tersenyum. Diam-diam merasa tidak sabar. Vivian langsung menundukkan kepalanya. Jemari lentiknya tampak memainkan kelopak bunga astro kecil itu dengan gugup. Pipinya memerah merona, terdengar jelas nada malu-malu dari suaranya. Aku tahu kenapa dulu kamu pura-pura merundungku. Terima kasih banyak ya, kalau bukan karena bantuanmu saat itu. Aku benar-benar tidak tahu harus bagaimana. Ibuku mungkin sudah tidak ada sekarang. Adikku juga tidak akan bisa sekolah, dan aku pasti sudah lama putus sekolah dari dulu. Max tertegun sejenak lalu bertanya heran, bagaimana kamu bisa tahu? Padahal aku pikir rahasiaku ini sudah tersimpan rapat. Vivian menjawab, aku dengar dari teman-teman sekamarmu. Vivian mendongak, matanya berkaca-kaca penuh rasa syukur. Hari di saat kamu membantuku mengusir ayahku dan waktu kamu memaksaku berhenti kerja paruh waktu biar bisa makan teratur. Mereka semua melihatnya. Mereka bilang mereka paham sifat aslimu. Kamu tidak pernah berniat jahat padaku. Kamu cuma mau melindungiku. Max tersenyum lebar, hatinya terasa sangat lega. Dia tidak menyangka ketiga teman sekamarnya bakal membantunya menjelaskan semua ini. Vivian menatap Max dengan tatapan malu tapi penuh harap. Suaranya terdengar sangat lembut tapi terdengar begitu jelas. Max, aku menyukaimu. Mau tidak jadi pacarku? Aku tahu sekarang aku masih banyak kekurangan, tapi aku janji akan berusaha keras. Aku akan belajar dengan sangat rajin, mencari pekerjaan bagus, dan berjuang keras bersama-sama denganmu. Max menatap gadis di depannya dengan penuh perasaan. Hatinya terasa sangat manis bagai baru saja mencicipi madu. Dia mengangguk, suaranya terdengar bergetar menahan haru. Aku mau Vivian, aku juga suka kamu. Vivian langsung menghambur ke pelukan Max. Tangisnya langsung pecah. Max mengusap punggungnya lembut, merasakan kehangatan dari tubuh gadis itu dengan rasa bahagia yang luar biasa. Semua penderitaan dan masa sulit selama bertahun-tahun rasanya langsung sirna saat itu juga. Setelah kejadian itu, Max menggunakan uang 5 juta yuan miliknya untuk mulai berinvestasi. Dia membeli beberapa reksadana stabil dan menyuntikkan modal ke sebuah perusahaan rintisan teknologi baru. Luar biasanya, perusahaan itu berkembang sangat cepat. Kurang dari 1 tahun, bisnis itu langsung untung besar. Investasi Max berlipat ganda berkali-kali lipat. Dia dan Vivian pun berhasil lolos masuk ke program pasca sarjana. Selama menjalani kuliah magister mereka selalu sekelas belajar bareng di perpustakaan dan makan bersama di kantin kampus. Hari-hari berjalan sangat indah dan penuh kebahagiaan. Setelah lulus nanti, Max langsung mendirikan sebuah perusahaan investasi. Awalnya skala bisnis ini tidak terlalu besar dan hanya memiliki beberapa karyawan saja. Tapi berkat pengalamannya dan relasi luas yang dia kumpulkan sebelumnya, kesuksesan pun cepat diraih. Skala usahanya terus berkembang pesat setiap hari. Max juga menyumbangkan dana untuk merenovasi total panti asuhan lamanya. Di sisi lain, Vivian mulai bekerja di rumah sakit besar sebagai dokter. Dia bekerja sangat giat, selalu sabar menghadapi pasiennya, hingga cepat mendapat kepercayaan dari pimpinan dan para pasien. Saat mereka menikah, Max mengundang ketiga teman sekamarnya dan kepala panti asuhan. Nikahan mereka digelar sederhana tapi terasa sangat hangat. Ibu panti megang tangan Max erat sambil tersenyum tulus. Max kecil, kamu akhirnya menemukan kebahagiaanmu. Ibu sangat bahagia untukmu. Sementara Trey dan teman-teman yang menjadi orang paling heboh di pesta, bahkan memaksa agar kelak mereka yang menjadi wali baptis anak-anak mereka. Kehidupan pernikahan mereka berjalan sangat harmonis. Mereka membeli rumah impian yang pas dengan balkon kecil di atasnya. Vivian menanam banyak sekali bunga di sana. Setiap kali bunganya mekar, sesi balkon langsung harum semerbak. Tiap akhir pekan mereka berdua akan menjenguk ibu panti, mengobrol seru sambil membantu beres-beres rumah. Mereka juga sering berkunjung ke rumah Vivian untuk menemui ibu dan adiknya. Sedangkan bagi Tuan dan Nyonya Sterling, sejak kematian Spencer, hidup mereka hancur berantakan. Tanpa adanya pengelolaan yang benar di Sterling Group, ditambah investasi bodong sebelumnya, perusahaan mereka langsung kolaps dan akhirnya dinyatakan bangkrut total. Pasangan itu terpaksa pindah dari villa mewah mereka ke rumah kontrakan sempit yang kumuh, hidup luntang-lantung. Akibat stres berat karena kebangkrutan tersebut, Tuan Sterling terserang penyakit stroke. Dia hanya bisa terbaring lemah di ranjang dan butuh dirawat penuh. Nyonya Sterling pun kini harus pergi ke pasar setiap hari untuk mencari bahan makanan murah sambil merawatnya. Rambutnya memutih dengan cepat, membuatnya kelihatan jauh lebih tua. Kadang-kadang Max tidak sengaja bertemu dengannya di pasar. Dia hanya memakai kaos dan celana murah sambil membawa tas belanjaan lusuh menawar setiap sen harga barang ke pedagang. Tidak ada lagi sisa kemewahan. Tahu keanggunan ala bangsawan seperti dulu. Setiap kali dia melihat Max, dia selalu menunduk lalu buru-buru pergi karena tidak berani menatap matanya langsung. Max pun tidak pernah berniat menyapanya terlebih dahulu. Lagi pula, hubungan mereka sudah lama putus. Menjalani kehidupan masing-masing dengan tenang rasanya sudah lebih dari cukup. Terkadang Max teringat kembali pada bayangan dirinya di mimpi buruk itu, sosok yang mati mengenaskan penuh dendam di kamar sewaan sempit. Kalau saja mimpi itu tidak pernah ada. Jika tidak ada sistem penolong itu, mungkin nasibnya masih akan sama mengenaskannya. Terus ditindas Spencer dibuang oleh orang tua kandung hingga berakhir tragis. Tapi sekarang dia memiliki istri yang sangat mencintainya. Dia punya sahabat-sahabat yang setia, dia punya karir cemerlang dan keluarga yang bahagia. Max merasa sangat beruntung karena berhasil merebut kesempatan